sia-sia dorong aku rapokok.
mah dia mu nanaik kelan kami ni beda. Rokul. So rohami mangupai ho. Ala guru yang bohak mau manubuk mau dirham. Jadi soal pasal kami mangupai ho. Asal upah-upah na ulio upah pada din kalau lo tujuh permatang muna. Ade, ya dulu itu yang dua mata di bala asal tong pasang lagi ahok. Kemarin padalan ini permatang muna. Ade, mana yang bagi tu hatta. Lihat. Tangian ni dai nangi na paroro tondiki marang di dia peau marang di dia peau tokondo diramoti nang si patah salah menggunakan sipangan maupun paham saya pas nama hamu mana kok dabana di hamu sama kali orang semua dihilang lebih makan dari nauli di bulan Darenganon saat kami itu hamu dek ke si Mudurulu dek ke si Tio dek ke Saur dua depan muna do pangidur dua mata di batang asa teruk mari rumah film bermuda duduk berapa duduk anak rumah nangan kapasar yang muna yo lupa di dalam muna karena Saur masuk di situ ada lupa mendengar bu berarti di Saur menang satu nomor ini satu nomor nono terus itu masih keempat dalam apa so dia dia lupa santai aku baru asmara mazalo ini kurang maafin asmara rohanami tua lupamu hari di mata amanami na berhabangsa di Banua Tucang disudirikan di bersama di Tuhan na mengiring kami rosian tanami cibutani raja nami di son raja nami alani saat Roma di Tuhan di pertemuan nami apara di Tuhan mengikuti adat anak korban sempat korban non naso maralo Tuhan Tuhan bagi Yesus Kristus kami bersobat dari pembicara amin. Somaho dihaposon hot maho dihatuahon sadarion majalo pasu-pasu sia Tuhani di garejai borhat mahoru
borhat mahoboru rapotangi aki nunga dua kabesada hamu boru marana tua tuai borhat mahoboru rapotangi aki tubuhan lak-lak tubuhan sikoru tubuhan anak kamu tubuhan boru nasangap jalaman tua di jolotan dan di joloni Tuhan gabe mahoboru gabe mahoboru rapone laki nunga dua kabesada hamu boru tuhe laki tunggur hamu marna tuai borhat mahoboru rapotani aki tubuhan lak-lak tubuhan sikoru tubuhan anak kamu tubuhan boru nasangap jalaman tua di jolotan dan di joloni Tuhan gabe mahoboru rapon laki gabe mahoboru rapon laki
Mari hiti-hiti Tuhan di mata Allah. Dohot Tuhan di anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot Tuhan di nondi perbadia. Amin. Mari tanya lagi. Ale Tuhan di mata manami dan banua kijam. Hodo nama ngaturmon pakdunga sari peoni. Tidak hodo dengan namyo lausi haru tagalu. Dohot sondang teresia burung nabi. Nama sakap main maribagas jalan arodo nasida mangido pasu-pasu atau saya tatap manasida di bagasan asin di roha pasu-pasu jalan ramon di manasida mari hiti-hiti pakah holongin rajai manasida mari hiti-hiti tondi perbadia asa mamuka jalan marujung di bagasan damai padonga sari penasidai tangihon matangin namion alani asin holong di roha. Marumudo nuan biso Hariaka siso boni Maras niro Ahamiyo Alamaso Hornam Siapa poso nunai Sarwe masa
damai di batana sumurung siang salut roha. Imam ramoti hati-hati du pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Salam di hamu damang dainam na henlungan di bagasan Yesus Kristus. Suasoni imatu lamsihan Tagalog doho sondang terensia buk nabi tu atani dewata nagabi ujahan ima ipakdong asali temuna sadarion songonima pagkumanta ditikyon nama rasmi Tuhan kuenek mai sian Galatia 1 ayat 2 didogma songon masih rupan mahamu memurusan akan aduk-duki imadalan mengraduti patik ni Kristus masih rupan mahamu memurusan akan aduk-duki imadalan mengraduti patik ni Kristus bolo di hati Indonesia itu bertolong-tolonganlah menanggung bebanmu demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus bertolong-tolonganlah dan mungkin pula tamatkan nagari lahum makulah asa boleh tercapai dari cita-cita dan teman-teman di rumah tangga dan kelas di Tuhan sonima dan akan dan sakar menentuhi guna lomba isi tidak sama ada puluhan donasi, lain puluhan lebih istilah puluhan di sini cuma ada fungsi tugas dari fungsi lawan jadi kue pada iman cita-cita keluarga nama bahagia keluarga nama bahagia mau dalam sifat mana warna itu masih artinya dilindungi, dinolongnya. Jalur sima prinsip alumma ima masih rumah dia kena masa. Alat tasawuf dia ternyata ketidaksempurnaan nih bahwa IP ternyata tidak melihat alok tuh perempuan di sini. Gabi bui main ditutupi, gabi bui main dipasikop malihite naruh pendamping di samping itu makanan prinsip dan dua doamu nunga gelisa dan ima prinsip di tomato kan diumakan jalalosima menungan dasar prinsip isi dalam menunjukkan keegoisan isi berarti nama Tuhan Allahumma rohani diwati artinya di sini terpanggil kita melakukan apa yang Tuhan suruh. Oh mali Tuhan, nama sumasuk mulu nami songoni mali Tuhan, pada masa libur nami, jalan songoni mana masa dipikir di Tuhan di anak neguriam, di masilam sihai, roh si sondang, narodo nasida, dua depan mali Tuhan menghidup pasu-pasu nasyakor. Oh mali Tuhan memasuk-masuk nasida. Padong asal itu nasida songoni mana disakap di nasida tonga-tonga di rumah tangga ima narabdol poholo di Tuhan kibana naing homa di Tuhan lagi ujahan di padong asal itu nasida atau ngali Tuhan jago bade batang homa di Tuhan mempergugui nasida jalan masuk-masuk sudi nanti sakap di narwa nasida songoni ima keluarga nato kes nasida masih malu hamba di Tuhan nunga di padung bodoh di Tuhan keluarga besar ima Tagalog dohor keluarga besar Nabi itu asima roha mali Tuhan umma gabidalan lahu makahulongi ima dalan lahu masih rupan dia kana masa di tengah-tengah di ngulu nami di Tuhan atau pasu-pasu makhluk ke-12 pihak keluarga di Tuhan ima Tagalog dohor Nabi itu asima roha mali Tuhan disudina disakapan nasida ima Tuhan dohor nasida di Tuhan sadarion ima yang patupun nasida akan ada naik sepatupun nasida pasu-pasu mali Tuhan selalu naik gabi
Baik mali Tuhan dari batu Tuhan holong di rohan nami na tua dopan mali Tuhan sama di mama lir pundungan jauh masuk dari Tuhan dari sakapinasi beda di uloni songo di karena digodok pun nasi tapi asih maruham asara udah di masa Tuhan roh lau manangkat di sudi akan apa saya di Tuhan gabe balas di roham masa lupa ali Tuhan jauh di batan nami saat di masa lupa di Tuhan na usah kami sawani mali Tuhan padunga salipioni ima anak ni dugul di huliam sadali wali Tuhan atong saat di koma salukna jalan makanya kami bagi dan Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Oh
na pinarmol di bata di tahiru amuna dunweng naik magbagas alay nagtama hala Kristen magbagas songon si Bilibigu atong tangyan hamu majolo hata di debatata yung tuluhod di patunga saripyo ni hala Kristen dung ditopa debata jomay idong iba naman dang dengan sasada bawayo puju ubain ma di ibana sada berboro pangrupi di ibana bain aku ni dido Tuhan Yesus ganuk na Paulo tani ulina ia soalani na magmainan na pangalakup sada pangalakup do na membuat nasihani atau na binadomo di debata dan jadi sirangan hijau Songonodo didok di bata tumbawai hamu kabawa haulungi hamu mapati utam nabi songon Kristus na makahulungi buai jalan mangalehon dirina umangkopsa unang muruk hamu dopa nasida ikut maroha hamu mandongani nasida sangapain hamu nasida songondongan panean di hanguan nasu nasida dungi semonodo didok akan ini bata tuang kabur-bur diului akak perempuan ma bawa nabi somam pandona di Tuhani ai bawa ido ulu di pati utara somam Kristus ulu di huriai ikon botor orman toman madongan ala pohon dor amenahon ditoti parange ni buru-buru imana harga dijolo ni di batang dohot ni jolo ni jolo atong songon akan nama parangion hata ni di batang mahamu sumulukon pagasi ni roham dor habasar dor asarepon ni roham mahamu masih baudan mahamu dohot masih sia-sia saluhur riting ni roham muruk rimas panunggayon dohot pagi cahoni dauma siap kamu alai dikejar di salut naik masih holongan maham ai idu rahut-rahut dinas tinggal dungi dami nasin debata imam gajai di bagasan rohamuna jala salut nabi dan muna mari hiti-hiti hata mana pampenan tok-tok mai mari hiti-hiti buat di Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohot ulomuna atau nunga dibagi hamu hata ni di batata ngon luhut di padunga saripyoni nama nukut manuaing jumolo diho ale pangoli silam sihar kutagal olo doho maka jojokon di jolo ni di batata nambodo solo do di jolo ni akadongan na umu di son na dipanggil rohamdo si sondang Teresia boru na pintu na niremon gawe dunganmu saripi olo doho maka holongi ibana sian nasa doham dohot mangulahon sian nasa doho uhud magparangayahon parangi na badia rapdo ibana na olo doho manganju-anju dohot hagaleonna tungsura murah parangena jalan asokupa paulahmu manang tarikotmu ibana paima bisirang hamatia kamu surut molo dong sadaro hamang lu saunai dokma holo nama nukun mau dohot iho alai bidang si sondang Teresia boru nabi nireret ni silam siha kutagalumon bain dongan nasaripi na olo doho maka jajok kon dijolo di debata na boto salut dohot dijolo di dongan na pungu dison na dipanggil rohamdo silam siha kutagalumon gali sinodukmu olo doho maka holongi ibana siana saroham dohot magpangalao na kure magadukon ibana dohot magpagangehon pagange na badia bahwa hala Kristen ko jalan asotupa mahilolong ko manang tadikonmu ibana pai manisiran hamatean ham subut molo nang sadaro ham lusot nai dokma olo
pasuk jalan dari amal itu Tuhan berkata di saudara berkata poinnya Tuhan jalan simak di doa berkata jalan pasar pada medan tutun ibu nabi amin. Saudari masing-masing berbahagia menghormati ilungan Tuhan kami menjadi pasu-pasu. Aliri bata amana mile manwagija horo hagapuni salur sileno gandona sawi basa namanutus. Basaan ami masian dan irmi tu kami bilan nami Tuhan.
Saya lomai gawe khusus video. Pasu majalah gamoti. Asa upaya sing kami bilang. Pati mulut harajan di tengah-tengah yang mendorong di TV. Buhay makro kami bagi di tondip. Asalam tanah kami godang di sigaran minggu kami. Asalam gigit kami manuk lade Tuhan. Mari di Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Rahmati dari batasan kami yang ada mana. Ada mana. Saya tidak boleh apa. Saya mau jauh. Saya salah boleh orang di dalam kosong. Berikan Tuhan saya di siapa. Saya sama pada sana. Di dosa mendosa Tuhan. Gunakan itu pengujian. Lalu maha saya tangan. Ayo kamu kahara jauh. Do kamu roh dengan sangat sekali dengan. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot korong rohani di batang. Dohot paksorani toni berbadiaman natok tong dongani angus salutna. Amin. Malaka
Rapita